Vatandaşlar, tuvğanlarım, dostlarım, bir milletniñ tarihi ğayıp olsa, onıñ kelecegi olmaz. Bizim tarih çoq zengin, çünki Qırım tatarlarınıñ yaşayan mekânı dünya üstünde eñ yaraşıqlı bir köşe. O köşeden geçmeyen millet qalmadı. Olar episi özü issesini qaldırdı o Qırımda. Bizim o qadar zengin tarihimiz bar ki, onı yazıp bitirmeniñ çaresi yoq. Böyle yüzlernen kitaplar yazmaq mümkün. Maşallah sizge, çoq güzel bir iş yaptıñız. Baqıñız, men malümat dolu içim, başlasam ne saat yeter, ne kün yeter, ne ay. O qadar çoq malümat bar. Çünki 60 sene men sahnede, resmiy sahneye çıqqanım ve türkülerimnen oğraşqanım 60 yıl oldı bu yıl ekim ayında. Deycek, milletniñ arasında ne qadar körümli insanlar bar edi, yazarlar, şairler, olarnıñ episinden bir sofrada oturmağa qısmet oldı maña. İsmail Otar ve onıñ etrafında Ankarada toplanıp Qırım, Qırımer, Qırımlı, İsan Qırımlı ve başqalarınıñ adları qalmay mende. Olar episi etrafımız, olarnıñ yanında oturıp ve Rumıniya civarında 92 sene, 92-de biz Sovetler tüşmeyince bize tışarı çıqmaya imkân bermediler. Qaytarma ansambli bar edi ya, Taşkentte, bize sıñırdan çıqarmadılar. Türkiyeniñ adını bile söyletmediler ya. Türk türküsü deseñ yırlatmağa bermezdiler ya. Bizim tarafı men türk şarkısı dedim da, silip bıraqtılar. Soñ dedim bizim halqnıñ türküsü dep, öyle bizim tarafı yırladı. Ve tatarlığım türküsü. Yasaq edi. Bulutlar Çobanzadeniñ Bulutlar türküsi yasaq edi. Ve Baydarova Qaranfili yasaq edi ya bu türküler. Bular çağırıp meni imza çektirirdiler, söylemeycesiñ bu türküleri diye. İşte böyle bir şaraitta yaşadıq. Soñ bu yavur sovet düşen soñ dünya açıldı. Biz ilki Rumıniyağa geldik, Türkiyege geldik, soñ Rumıniyada toqtadıq. Bir kontsert berdik, salon doldı, tışarıda qaldı bir salon adam. Soñ bize kelip qartlar, qalpaqlı qartçıqlar dediler, Tuvğanlarım, bek ağır bir iş yaptıñız amma, baqıñız ne qadar adam qaldı tışta. Böyle şeyler çoq oldı. Çoq yerlerde böyle biz ekinci, üçünci, bir künde üç kontsert bergen yerlerimiz oldı. Ya, bir kontsert daa berdik. Menim etrafıma bu qave içende bu kontsertlerniñ arasında üç-dört tane qart adamlar kelip, közlerinden yaş tüşken soyu oldı. Dedim men Aqyar mudafaasında bulundım. Qardaşım, ekinci kontsertte Aqyarı söylermisiz? Aqyar bilesiz, Aqyar savaşı. Onı söyledik. Ve Müstecep Ülküsal. Müstecep emcenen menim resimim bar da. 92-de. Şakir Selim, Alla rahmet eylesin. Dilâver Bekir, men Qaratay Zafer götürgen edi, resim bar. Ve men ne aytmaq istedim, Rumıniyada sovetler gelmezden önce, bu 45 senesi, Sovetler gelmezden ögde güzel bir hayat bar edi. Bunı bize Rumıniyadaki qartlar añlata edi. Ali efendi, 101 yaşta kelip vefat. Ali Osman Bekmambet. Ve çoq-çoq adlar, a bu kovidden soñ adlar qalmadı da, ayıp etmeñiz, ya 83 yaşına kelgen soñ endi ne olacaq, şükürler olsun. Onıñ içün. Ayta bermeñ, nazar tiydirecek. Bunda maña nazar etecek adam yoq. Tuvğanlarım bilsin. Sen etecek, etmez. Bir yaştamız baqayım. Ne, ne aytmağa isteyim? Öz qadrini bilmegen, dost qadrini bilmeydi, dedi bunı Alişer Navai. Özbek. Özbek şairi. E, özbek şairi, tap orta asırlarda. Bizim milletniñ derecesi çoq yüksek. Milletler zaten bir-birinden çiçekler, güller kibi ayrıla. Özü körünişi, özü qoqusı, özü renki. Öyle mi? Bunı rahmetli şeitimiz da söyledi bu şeyi. Adlar unutam endi. Çoban Çelebi, Noman Çelebi. Onıñ içün menim bir şiirim da bar, ruslara añlatayım dep, bu güzel. Er bir millet Vatanına beñzer. Amma bizim Vatan kibi güzel yer dünya üstünde yer küresiniñ tacı dep adlandırdılar. Tacı, Qırım. E, İpek yolu bile ondan keçti ya. O qadar bir zengin bir yer. Ya bizim türküleri alayıq. Rus ziyalısı, bilgili adam, bilgi bakan, bilgi, kültür bakanı edi, Lunaçarskiy Aleksandr Vasilyeviç. Öyle bir güzel sözler ayttı qırımtatarlarnıñ yırları aqqında, sanatı aqqında, tarihı aqqında. Çünki o milletler, bizim Qırımdan keçen milletler, episi özü bir issesini qaldırdı. Çoq zengin. Men 17 senesi Ankarada festivale qoşuldım, Türkiy milletlerniñ festivali. Bütün Türkiye cumhuriyetlerinden birer artist keldi. Men tanış olğanda bularğa dedim, Tuvğanlarım, siñlilerim, qardaşlarım, men orusçanı yahşı bileman, dedim, özbekçe ayttım olarğa. Amma özü tilimni, yani türk şivesini ondan da üstün köremen, mennen orusça gapirmañ, dedim, söyleşmeñ, dedim, laf etmeñ, dedim. Bular episi el çırptı. Dedim, siz mi sevmey ekensiz rusçanı? On kün gezdik, men olarnı qazaqnen qazaqça, qırğıznen qırğızca, çünki bizim qırımtatar tilinde eki tamır bar, em qıpçaq, em oğuz. A ortada gelen ekisinden sintez olan bizim edebiy tilimiz bütün türkiy milletlerine añlaşıla. Biz de olarnıñ epsini añlaymız. Çoq bir bay milletmiz. Biz özü qıymetimizni bilmeymiz. Men bu 20 yılda milletniñ arasında ne qadar körümli insanlar bar edi, bunı tekrarlap aytam, epsinden maña çoq malümatlar keldi. Men böyle bir on kitaplıq malümatım bardır. Sizden de bir kitap yazayıq. İnşallah. Yazıla şimdi bir kitap yazıla. Qısmet etse, menim hayatım ve yavaş-yavaş yaza bir hanım, Türkiyede yaşağan bir hanım yaza. Ebet, şimdi çıqqan soñ men, ne deyim, Lunaçarskiy degen bir adam bar edi, ya teatral bar edi.